Hola, buenos días, amigos. Vamos a ver. Hoy vamos a ver otra cosilla. Estos son los pichoncillos que había, que el otro día en otro vídeo saqué pelones, que estaban muy chiquitines. Pues mira los que, qué cosa, qué bonitos van. Estos tan preciosos. Han salido negros. Uno plumín con una alilla. En el alilla salió, tiene una plumilla blanca. Tiene tan solamente una o dos blancas, ¿no? Y el otro es negro completamente, ha salido el padre. Los son cruzados de Balear y de la mestiza mía, vaya. Vamos a ver cómo salen. Estos son los padres. Vamos a ver cómo van a salir. Ya una vez que estos ya se críen, ya los separo también. Ya de estas razas no voy a sacar más. No voy a sacar más porque ya tengo supuestamente hay tres machos por lo menos. Entonces, para probarlo, ya tengo de sobra. Siempre que eso saco por lo menos tres. Si uno por lo, vamos a ver, no sale bueno, pues debe de salir otro. Debe de salir. A lo mejor no sale tampoco, pero bueno. Y esta está la pobre que está deseando de salirse. Esta se la ha quitado un macho el otro día y se ve que no está ni gota contenta. Quiere salirse ella. Quiere a su macho, pero bueno, ahora no puede ser tampoco. Y estos dos son los dos beleñillos que ayer me traje. Chiquitos, pero bueno, que ya ellos ya comen solos, ¿no ves? Cosa más bonita. Blancos como la leche. Parece que el macho es el que está más arriba y la hembra al lado de abajo. La hembra tiene la, por lo menos la cabeza mucho más finilla y cambia de uno a otro. Vamos a ver. Está, aquí lo estoy acostumbrando a que vivan en el bebedero este. El bebedero se lo he cogido, se lo he cortado por lo harto, para que no, porque estos por lo normal tienen el hueco. Entonces, pues yo he cogido la sierra y se lo he cortado por lo harto, para que ellos vean perfectamente el agua. Una vez que ya se acostumbre, ya le pongo el otro. Este se lo pongo siempre a los nuevecillos, por lo mismo. ¿Vale? Mira, están salidos blancos, blancos como la leche completamente. Y ahora vamos a ver lo otro. Vamos a ver. Ya pone pausa un momento y vemos lo otro.